Read Handbook for Mankind ของท่านพุทธาภิกขุบุรดาสภิกขุหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ Handbook for Mankind ภาษาไทยคือคู่มือมนุษย์อ่านต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วมาต่อที่หน้า44เพื่อฝึกฝนการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อศึกษาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดโดยหนังสือของท่านพุทธาภิกขุถ่ายทอดโดยท่านพุทธาภิกขุผ่านหนังสือชื่อว่า Handbook for Mankind Handbook for Mankind Here is another point we must bring to our fellow men, our friends, and particularly our relatives and those close to us. The understanding that it is how things are, so that they may have the same right view as we have. The view then be no upset in the family, the town, the country, and ultimately in the whole world. Each individual mind will be immune to desire, neither grasping at nor becoming wrapped up in anything or anyone. Instead, everyone's life will be guided by insight, by the ever-present, unobscured vision that there is in reality, nothing we can grasp and cling to. Everyone will come to realize that all things are impermanent, unsatisfactory, or devoid of any self-entity, that none of them are worth becoming infatuated with. It is up to us to have the sense to give them up, to have right views in keeping with the Buddha's teaching. A person who has done this is fit to be called a true Buddha, a true Buddhist, though he may never have been ordained nor even taken the precepts. If you have truly penetrated to Buddha, Dhamma, and Sangha, his mind will be identical with that of Buddha, Dhamma, and Sangha.
It will be uncontaminated, light, and tranquil, simply by virtue of not grasping at anything as worth getting or worth being. So a person can readily become a genuine, fully read, fully fledged Buddhist simply by means of this technique of being observant, perceiving impermanence and satisfactoriness, and non-selfhood until he comes to realize that there is nothing worth getting or being. The lowest forms of evil originate in and are powered by desire to get and to be. Minor forms of evil consist of actions less strongly motivated by desire, and all goodness consists of action based on the finest, most tenuous of desire. The desire to get or to be on a good level, even in its highest forms. Good is based on desire, which, however, is so fine and tenuous that people don't consider it in any way a bad thing. The fact is, however, that good action can never bring complete freedom from suffering. A person who has become free from desire, that is to say an arahant, is one who has ceased acting on desire and has become incapable of doing evil. His actions lie outside the categories of good and evil. His mind is free and has transcended the limitations of good and evil. Thus, he is completely free of suffering. This is a fundamental principle of Buddhism. Whether or not we are able to do it or wish to do it, this is the way to liberation from suffering. Today we may not yet want it. Someday we are bound to want it. Bound. Then we have completely given up evil and have done good to our utmost. The mind will still be weighing down with various kinds of attenuated desire. And there is no known way of getting rid of them other than by striving to go beyond the power of desire.
to go beyond the desire to get or be anything. Bad or good. If there is to be nirvana, freedom from suffering of every kind, there has to be absolute and complete absence of desire. In short, to know what is what in the ultimate sense is to see everything as impermanent, unsatisfactory, and devoid of selfhood. When we really know this, the mind comes to see things in such a way that it does not cling to get or to be anything. But if we have to become involved in things in the ways known as having and being, then we become involved, intelligently motivated by insight and not by desire. Acting thus, we remain free from suffering. Grasping and clinging. Number 4. How can we get away from and become completely independent of things, all of which are transient, unsatisfactory, and devoid of selfhood? The answer is that we have to find out what is the cause of our desiring those things and clinging to them. Knowing that cause, we shall be in a position to eliminate clinging completely. Buddhists recognize 4 different kinds of clinging or attachment. Number 1, sensual attachment. Sensual attachment. Kamuna Ban is clinging to attractive and desirable sense objects. It is the attachment that we naturally develop for things we like and find satisfaction in. Colors and shapes, sounds, odors, tastes, time, objects, or mental image, objects past, present, or future that arise in the mind, and either correspond to material objects in the world outside or within the body, or are just imaginings. We instinctively find reassurance, enhancement,
enchantment, delight in these six kinds of sense objects. They induce delight, and enchantment in the mind perceiving them. As soon as an individual is born, he comes to know the taste of these six sense objects and clings to them, and as time passes, he becomes more and more firmly attached to them. Ordinary people are incapable of withdrawing from them again, so they present a major problem. It is necessary to have a proper knowledge and understanding of these sense objects and to act appropriately with respect to them. Otherwise, clinging to them may lead to complete and utter dereliction. If we examine the case history of any person who has sunk into dereliction, we always find that it has come about through his clinging fast to some desirable sense object. Actually, every single thing the human being does has its origin in sensuality. Whether we love, become angry, hate, feel envious, murder, or commit suicide, the ultimate cause must be some sense object. If we investigate what is it that drives human beings to work energetically or to do anything at all for that matter, we find it is desire to get things of one kind or another. People strive, study, and earn what money they can, and then go off in search of pleasure in the form of colors, shapes, sound, order, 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 รูปรสกลิ่นเสียงสีรูปเสียงกลิ่นรส odors odor taste and tactile objects ทิวหรือ tactile which is what keeps them going. Even merit making in order to go to heaven has its origin simply in a wish based on sensuality. Taken together, all the trouble and chaos in the world has its origin in sensuality. The danger of sensuality lies in the power of sensual attachment. For this reason, the Buddha recalled clinging to sensuality as a primary form of attachment. It is a real-world problem. Whether the world is to be completely destroyed or whatever is to happen is bound to depend on this very sensual clinging. It behoves us
to examine ourselves, to find out in what ways we are attached to sensuality and how firmly, and whether it is not perhaps within our power to give it up. Speaking inwardly, in worldly terms, attachment to sensuality is a very good thing. It conduces to family, love, to diligence and energy in the search for wealth and fame and so on. But if you look at from the spiritual point of view, it is seen to be the secrets and trance for suffering and torment. Spiritually speaking, attachment to sensuality is something to be kept under control. And if all suffering is to be eliminated, sensual attachment has to be done away with completely. Attachment to opinions. Clinging to views and opinions is not difficult to detect and identify once we do a little introspection. Ever since we were born into the world, we have been receiving instruction and training, which has given rise to ideas and opinions. In speaking here, opinions, what we have in mind is a kind of ideas one hangs on to and refuses to let go of. To cling to one's own ideas and opinions is quite natural and is not normally condemned or disapproved of. But it is no less grave a danger than attachment to attractive and desirable objects. It can happen that preconceived ideas and opinions to which we have always clung obstinately, clung, come to be destroyed. For this reason, it is necessary that we continually amend our views, making them progressively more correct, better, higher, changing false views into views that are closer and closer to the truth, ultimately to the views that incorporate Four Noble Truths. Religious Sassi, Tumsumithani Roma. Obstinate and stubborn opinions have various origins, but in the main they are bound up with customs, traditions, ceremonies, and religious doctrines. Stubborn personal convictions are not a matter of great importance.
They are far less numerous than conviction. Stemming from long-held popular traditions and ceremonies, adherence to views is based on ignorance. Lacking knowledge, we develop our own personal views on things based on our own original stupidity. For instance, we are convinced that things are desirable and worth clinging to, that they really endure, are worthwhile, and ourselves, instead of perceiving that they are just a delusion and a deception, transient, worthless, and devoid of selfhood. Once we have come to have certain ideas about something, we naturally don't like to admit later on that we were mistaken, even though we may occasionally see that we are wrong. We simply refuse to admit it. Obstinacy of this sort is to be considered a major obstacle to progress, rendering us capable of changing for the better, of modifying false religious convictions and other long-standing beliefs. This is likely to be a problem for people who hold to doctrines, even though they may later come to see them as evidence. Naive. Naive. Writing some. Mayประสบ Naive. Who hold to naive doctrines, even though they may later come to see them as naive. They refuse to change on the grounds that their parents, grandparents, and ancestors all held those same views, or if they are not really interested in correcting and improving themselves, they may simply brush away
any arguments against their old ideas, with the remark that this is what they have always believed. For these very reasons, attachment to opinions is to be considered a dangerous defilement, a major danger which, if we are to better ourselves at all, we ought to make our efforts to eliminate. We ought to make our efforts to eliminate ตรงนี้เป็นหน้า50พวกเราจะต้องพยายามขจัดมันออกไปเพราะมันเราถึงเป็นภาษาไทยและอีกประการหนึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจกับผู้ที่อยู่ร่วมกันในโลกจะเป็นมิตรสหายแม้ที่สุดบุตรภรรยาผู้ใกล้ชิดสนิทสนมว่าสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นอย่างนี้ให้เขามีความเข้าใจที่ถูกต้องเหมือนกับเราแล้วก็จะไม่มีอะไรขัดขวางกันในครอบครัวในบ้านเมืองตลอดถึงในโลกต่างคนต่างมีจิตใจที่ไม่ยึดมั่นหลงไหลในสิ่งใดๆหรือในกันและกันด้วยอำนาจกิเลสตัณหาแต่ว่าชีวิตเป็นอยู่ด้วยอำนาจปัญญาโดยมองเห็นชัดอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถืออย่างจริงจังได้ขอให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นตัวตนอย่างแท้จริงไม่น่าหลงด้วยกำลังใจทั้งหมดสิ้นควรยับยั้งด้วยปัญญาเรียกว่าเป็นผู้รู้ด้วยปัญญามีความเห็นถูกต้องตามคำสอนแห่งพระพุทธศาสนาจึงสมควรจะเรียกว่าเป็นพุทธบริษัทโดยแท้จริงแม้จะไม่เคยบวชไม่เคยรับศีลก็เป็นบุคคลที่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริงเขามีจิตใจสงบเขามีจิตใจอย่างเดียวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือมีความสะอาดสว่างสงบในใจเพราะเหตุที่ไม่ยึดถือในสิ่งใดๆว่าน่าเอาหรือน่าเป็นนั่นเองเขาจึงเป็นพุทธบริษัทขึ้นมาได้โดยสมบูรณ์อย่างง่ายดายและอย่างแท้จริงโดยอาศัยอุบายถูกต้องที่พิจารณามองเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของตนจนเกิดความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นสักอย่างเดียวความชั่วที่ทรมานความชั่วที่เป็นชั้นทรมานที่สุดก็มาจากความอยากเอาอยากเป็นด้วยอำนาจกิเลสตัณหาความชั่วที่เบาขึ้นมาก็ทำกันด้วยอำนาจของความรู้สึกที่เบาด้วยกิเลสตัณหาความดีทั้งปวงก็ทำด้วยตัณหาชนิดที่ดีที่ประณีตละเอียดสูงขึ้นไปเป็นความอยากเอาอยากเป็นในขั้นดีในชั้นดี
แม้ความดีถึงที่สุดก็ทำด้วยตัณหาที่ประณีตที่สุดจนคนไม่ถือว่าเป็นความชั่วเลยแต่แล้วก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้เพราะฉะนั้นผู้ที่พ้นทุกข์ถึงที่สุดกล่าวคือพระอรหันต์จึงเป็นผู้หมดจากการกระทำด้วยอำนาจของตัณหากลายเป็นบุคคลที่ทำชั่วทำดีไม่ได้ทำได้แต่สิ่งที่เหนือไปกว่าความชั่วและความดีคือมีใจเป็นอิสระอยู่เหนือความครอบงำในค่าของความชั่วและความดีท่านจึงไม่มีความทุกข์เลยหลักของพระพุทธศาสนามีอยู่อย่างนี้เราจะทำได้หรือไม่ก็ตามปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตามแนวทางของความพ้นทุกข์ย่อมมีอยู่อย่างนี้วันนี้ยังไม่ปรารถนาวันหน้าก็จะต้องปรารถนาเพราะว่าเมื่อได้ละความชั่วเสร็จได้ละความดีก็ได้ทำเต็มเปี่ยมแต่จิตยังหม่นหมองด้วยตัณหาชั้นประณีตบางประการอยู่และก็ไม่รู้จักจะดับด้วยวิธีใดนอกจากพยายามอยู่เหนืออำนาจตัณหาคืออยู่เหนือการที่จะไปอยากได้อยากเป็นทั้งในสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ดีก็ตามต้องไม่มีความอยากโดยสิ้นเชิงจึงจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้คือนิพพานสรุปความว่าการรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถึงที่สุดนั้นคือรู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่ตัวตนของตนเมื่อรู้โดยแท้จริงแล้วก็จะเกิดความรู้ชนิดที่จิตใจจะไม่อยากเป็นอะไรด้วยความยึดถือแต่ถ้าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดๆก็เรียกกันว่ามีความเป็นแต่ถ้าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดๆที่เรียกกันว่าความมีความเป็นบ้างก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยสติสัมปชัญญะด้วยอำนาจของปัญญาไม่เกี่ยวข้องด้วยอำนาจของตัณหาเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความทุกข์เลยของกูของสูอันความจริงของกูมิได้มีแต่พอเผลอของกูมีขึ้นจนได้พอหายเผลอของกูก็หายไปหมดของกูเสียได้เป็นเรื่องดีสหายเอ๋ยจงถอนซึ่งของกูและถอนทั้งของสูงอย่างเต็มที่ของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกนาทีเพราะไม่มีของใครที่ไหนของกูของสูอันความจริงของกูมิได้มี
แต่พอเผลอของกูมีขึ้นจนได้พอหายเผลอของกูก็หายไปหมดของกูเสียได้เป็นเรื่องดีสหายเอ๋ยจงถอนซึ่งของกูและถอนทั้งของสูอย่างเต็มที่ของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกนาทีเพราะไม่มีของใครที่ไหนเอ่ยสวัสดีจงสุขีค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ Have a wonderful night